Horas. Horas ma di hamu sude, amanami, inanami, haha anggi na pinaribot. Mauliate ma tadok tu Tuhanta Jahowa Jesus Kristus Tondi Porbadia i, na mangaloas hita boi muse pajumpang di channel on, dungot nami opat ari di rumah sakit. Mudah-mudahan anggiat ma tangkaru pola tarlambat angka parjumpaanta on, laho masiurupan hita manjamitahon barita na uli di angka partangiangan dohot di angka tingki na lehet di angka bagasan minggu on. Tuhanta ma na mamasumasu hita, jala taarahon ma angka donganta tong ma subscribe, jala bagihon hamu ma video on tu angka donganta i, anggiat dohot nasida taruli di hata ni Tuhanta, di pasupasu na naeng pasahaton ni Tuhanta tu hita. Laho mamuhai panangkasionta di hata ni Tuhanta, tajalo ma pandonganion na sian Tuhanta i. Dame ni Debata Jahowa na sumurung sian saluhutna roha, i ma na manggohi, mangaramoti dohot mamasumasu ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Ale Tuhan Jahowa Debata, mauas situtu do rohanami laho mandapot mual hangoluan na sian Ho i. Lehon ma i di hami Tuhan, marhite parsaorannami dohot hataM na naeng sitangihononnami sian buku na badia i dohot sitangkasannami, i ma na gabe mual hangoluan laho mambahen sombu angka uasnami di na masihol hami mangolu hombar tu lomo ni rohaM. Di bagasan Kristus Jesus pasingkop ma tangiangnami jala oloi ma hami. Amen. Hata ni Tuhanta na naeng sitangkasanta di tingki on, dienet sian 2 Kronika 9 ayat 1 sahat tu ayat 8. I ma taringot tu hamemebat ni raja boruboru manang ratu sian Saba, sian Etiopia na tatanda nuaeng. Songon on ma didok disi. Ia raja boruboru sian Saba, dung dibege barita ni si Salomo, ro ma nasida tu Jerusalem naeng masiujian dohot si Salomo marundangundang, mardongan parangan mansai tongam, tole untu, angka na mangusung na hushus marragamragam, dohot sere mansai godang, dohot mata intan. Jadi dung sahat nasida tu jolo ni si Salomo, dipaboaboa ma tu ibana saluhut na di bagasan rohana i. Jadi dipatorang si Salomo tu nasida sude sungkunsungkunna, jala ndang adong na buni nanggo sada sian roha ni si Salomo na so pinatorangna tu nasida. Jadi dung diida raja boruboru sian Saba hapistaran ni si Salomo dohot bagas na pinaulina i, tole sipanganon di mejana, tole partording na hundul angka naposona, tole panagam ni angka parhaladona, dohot pangkean nasida, tole angka sitahu anggurna, dohot pangkean nasida, tole partanggaonna laho nangkok tu joro ni Jahowa, jadi hira na tarmali tondi nasida. Laos didok ma mandok raja i: Sintong do hape barita i na hubege di luathu, taringot tu aturan binahenmi, dohot taringot tu hapistaranmu. Ndang nian diparhatongon rohangku jolo barita i, paima ro ahu tuson. Gabe diida matangku, hape ida ma, nanggo satongana ndang dibaritahon halak tu ahu sian hinagodang ni hapistaranmi. Dilompoi hapistaranmi do barita na hubege. Martua ma halak parhaladom, martua ma dohot angka naposom, angka na tongtong marhalado di adopanmu, pabegebege hapistaranmu. Pinuji ma Jahowa Debatam, na marlomo ni roha mida ho, laho pabangkithon ho tu atas habangsana, bahen raja singkat ni Jahowa Debatam. Ala holong ni roha ni Debatam mida Israel, naeng pahotonna do i ro di salelenglelengna, umbahen dipabangkit Ibana ho gabe raja gumomgom nasida, mangulahon uhum dohot hatigoran. Tajaha ma sahat tu ayat 12. Dung i dilehon boruboru i ma tu raja i 120 talenta sere, dohot pamurpuri mansai godang, dohot mata intan, ndang dung ro be pamurpuri na sai godang, songon na nilehon ni raja boruboru sian Saba tu Raja Salomo. Tole muse angka naposo ni si Hiram rap dohot naposo ni si Salomo, angka na mamboan sere sian Opir, mamboan dohot hau jati dohot mata intan. Dung i didokkon raja i ma paulion sian hau jati angka handanghandang di joro ni Jahowa dohot di jabu ni raja i, tole angka hasapi dohot tulila di halak parende, ndang dung diida songon i mansam ni hau jati di tano Juda anggo na sailaonna i. Raja Salomo i pe dilehon do tu raja boruboru sian Saba sandok guru lomo ni rohana dohot pangidoanna, so padohot na binoan nasida tu raja i. Dung i muli ma nasida tu tanona rap dohot angka naposona. I ma sahatna hamuna na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta. Di minggu pasampulutoluhon dung Trinitas on, dipaingot Tuhanta do hita asa masihobasan di bagasan gok haholongon, manang marsilehonlehon, marsibasabasa di bagasan haholongon na sintong, na nionjar ni na masikaguman. Aha do hata Batak nga, na tung mansai longang mambereng pambahenan ni sasahalak, habuion ni sasahalak, jala ala ni roha na manghormati i ma umbahen na gabe marsilehonlehon jala marsilehonan. Hamuna na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, hamemebat ni Ratu Saba on manopot si Salomo tu Jerusalem, gabe pajumpang dohot raja i, jala gabe sada tudostudos ma i taringot tu angka raja na marhuaso, na pajumpang huhut masilehonan, masipasangapan, masiuruan, jala mansai godang parbue di angka na denggan na binahenna tu angka jolma na mangihut sian pudi nasida. Tabereng ma. Sian na dao sai ditangihon Ratu Seba do taringot tu si Salomo on, sai longang rohana. Halongangan ni rohana i ma mambegibegi barita ni si Salomo i ma mangonjar rohana, ingkon laho ahu pajumpang dohot Raja Salomo. Jala ingkon masiujian hami, marhutinsa, marundangundangan, martekateki, jala masiujian di angka hapistaran, ninna ratu i di bagasan rohana. Ujungna borhat ma, jala songon i godang ma iboan angka paranganna dohot silehonlehonna tu raja i. Di ayat 9 sahat tu ayat 11 do dipaboa taringot tu angka silehonlehon ni Ratu Seba tu si Salomo. Jala boha dibahen si Salomo muse mambalos na denggan na binahen ni Ratu Seba i tu ibana. Hamuna na hinaholongan, tutu do i si Salomo nga targoar sada na marbisuk, na marhikmat, na mansai malo jala godang do tinggaltinggal ni bogas ni tanganna nang di buku na badia i. Adong do Psalmen sian ibana. Alai na gumodang adong ma poda sian Raja Salomo, adong angka ende sian Raja Salomo na tapangke gabe bagian ni buku na badia na manogunogu hita porsea tu Jahowa Debata, Jesus Kristus, Tondi Porbadia, Debatanta, Tuhanta na sasada i. Jadi saut do diulahon i, diulahon Ratu Seba jala marlas ni roha pajumpang dohot Raja Salomo. Dipatorang si Salomo do tu tamuena i, dialusi sude sungkunsungkun mansai denggan. Jala dihilala Ratu Seba do ndang sadia dope na binotona i hape. Taringot tu si Salomo on, ndang sadia dope hape na binotona sandiri dibandingkon molo dipatudos tu na binoto ni Raja Salomo sandiri. Alani do tung mansai sangap do dibereng Ratu Seba si Salomo. Ai parlongang ni rohana dibereng ibana dengganna i parugamoon ni si Salomo di tingki rap dohot angka paranganna dohot bangsona. Nunga sidung bagas joro i dipauli si Salomo, naung marlapis mas, jala rade aung langgatan laho pasahathon pelean tu Jahowa. Jala mansai atur sude, parmanganon pe atur, parhundulon pe atur, pardalanon pe atur, manghormat jolma pe atur, ndang songon na leas berengon, tanda ma sude angka pangula na di istana ni si Salomo i tarlatih. Jala ala hinorhon ni rajana dohot nasida mangoloi Jahowa Debata. Boi do parsiajaranta sian i sasintongna, molo angka hita raja jala na talap soripada, tontu jabunta ma na gabe istananta, garejanta ma na gabe bagas joro partangianganta tu Tuhanta. Sasintongna ingkon marusaha do hita maniru paradaton na binahen ni si Salomo on di tingki sintong ibana mangoloi Jahowa Elohim na sinomba ni ompungna si Abraham, si Isak, si Jakkob dohot amana si Daud. Tabereng ma tabona sude jala marhite denggan ni angka pambahenan dohot pangalaho i dohot pangkataion i na mansai lambok-lambok, hormat, hormat tu raja, hormat tu dongan, hormat nang tu tamuei na ro. Agak dos do i sasintongna tu palsapa ni halak Batak, dalihan na tolu i, asa somba marhula-hula, elek marboru, jala manat mardongan tubu, denggan mardongan sahuta, jala somba hormat tu Jahowa Debata, Jesus Kristus, Tondi Porbadia. Ate. Memang ndang sarupa lapatan ni somba marhula-hula dohot somba martuhan. Molo somba marhula-hula, hormat tu hula-hula i. Molo somba tu Tuhan, ba ingkon lehonon do parsombaan niba da tu Tuhan. Jala tung mansai biar roha mida Jahowa. Ai biar mida Jahowa do parmulaan ni hapistaran. Biar mida Jahowa do parmulaan ni haroroan ni hamoraon, hasangapon dohot hagabeon. Jadi hita pe angka Batak on raja, inantanta soripada, bagasta gabe istana, jala garejanta bagas joro i gabe ingananta martangiang, mangido angka pasu-pasu ni Tuhan. Ingkon ma sabotulna usahahononta asa tung sude jolma i portibi on longang mamereng hita. Jala ala ni longang ni rohanasida, luar biasa do halak on ba si Kristus on. Na mambahen ture ngolu i. Sai songon na mangolu di istana ni si Salomo do nasida saluhutna. hormat situtu jala pade situtu, mansai denggan situtu. Molo longang nasida, songon ratu Seba ma muse tong angka jolma na mamereng hita i. Ai gabe sioloi Jahowa do ratu Seba mulak muse tu hutana. Jala Etiopia manang huta Saba, Eritrea, ba gabe inganan ni angka na porsea tu Jahowa do godang i muse. I do tong i pudian ni ari. Jadi porlu tirionta i. Na marsitopotopoon on pe porlu do tirionta. Ate. Raja disan, raja do dison. Ingkon boi ma marsitopoton angka raja di bagasan na masipasangapan. Jala molo masitopotan angka raja, ala raja do hulahula, raja do dongan tubu, raja do dongan sahuta, raja do nang angka boru, raja ni boru mantong i. Molo marsitopotan angka i hombar tu adatta, tong songon Jahudi hita tong. Adong sibuatbuatta, rohanta taboan mangkaholongi. Anggo so masihaholongan do, ndang tung adong. Ndang adong na mangembal halak Batak manang hulahula, raja ni hulahula manopot helana manang anakkonna. Ndang adong na mangembal halak Batak na gabe hela manopot simatuana. Ndang adong na mangembal tangan kosong angka Batak na manopot dongan tubuna manang manjou dongan tubuna marpungu di huta. Ndang adong na mangembal tangan kosong ro boru manopot hulahulana. Songon i do kan. Ratu Seba diboto do tong, au raja terkenal do tong ninna. Alai ndang leas rohana mamereng si Salomo. Tabereng ma parsitopoton na songon i pe gabe tudosan ni parsitopotonta tu Jahowa Tuhanta i do hita disi. Raja do Tuhanta i di ngolunta. Na marhabangsa di bagas jorona, na olo ro manopot hita di bagasan hatana dohot Tondi Porbadia jala tapasangap ibana di bagasan Jesus Kristus, asa sahat pangidoanta tu Jahowa Debata Ama i. Maulang antong adong na mangembal tangan kosong ro manopot Jahowa ate. Na jolo memang, na jolo, na jolo kan. Ingkon maneat lombu, maneat hambing, maneat angka darapati, i do angka pelean na jolo tu Jahowa, molo ro iba marsitopoton tu bagas ni Jahowa. I do tong. Anggo nuaeng ndang adong be songon i, nga sungkup Jesus Kristus na gabe sasadana, gabe pelean na hasesaan ni dosa. Ndang adong be mamotong angka horbo hita, lombu, hambing, dohot angka pinahan lobu, dohot angka dia gabe peleanta tu Jahowa. Alai mudar ni Jesus Kristus nama gabe peleanta, pasesa, manesa dosanta. Alai adong dope na dianjurhon tu hita tong, adong do peleanta. Ndang pelean situtu be tutu. Alai pelean hamauliateon. Pelean parsampuluan tu Jahowa. Pelean pesta gotil tu Jahowa. Tong do leononta i, boanonta asa unang mangembal tangan kosong hita ro tu Jahowa. Jala na tarlumobi, peleanta tu harajaon ni Tuhanta laho manarihon angka na ringkot sisarihononton di harajaon ni Tuhanta Jesus Kristus na pinajongjongna di portibi on, i ma huriana na badia i. Ai godang angka ulaon panghobasion, godang pelayanan diakoni sisarihonon ni hurianta. Jala memang angka na ise olo manarihon na songon i, lam martambatamba do tu angka na songon i. Memang toho do i, songon si Salomo tu si Seba, gok teka-teki, gok parundang-undangan. Ate. Songon i do nang hita maradophon Tuhanta i. Ai godang do teka-teki, godang do na so taantusi taringot tu Jahowa, godang dope na so taboto taringot tu Tuhanta Jesus Kristus, Tondi Porbadia na mangalehon haluaon i di hita. Jadi ingkon topotonta do, ingkon begeonta do hatana, begeonta hatoranganna, ibana molo boi taparnipinipihon taringot tu Tuhanta i, boha do Tuhan sasintongna, inna hita tong. Asa dapot hita panandaon na tangkas taringot tu Tuhanta i. Dung ro Ratu Seba mandapothon si Salomo, mangkatai nasida sian roha tu roha, di bagasan holong na sian nionjar ni angka haporseaonna be i, botul-botul Gabe tangkas do itanda Ratu Seba si Salomo i tingki i. Dung tangkas ditanda, ba iharuarhon ma sude na binuanna, ipasahat tu raja i on ninna. Igoari mansai godang kan, marragam-ragam dilehon angka na hushus dohot sere, mansai godang do mata intan. Jala pola do digoari di ayat na dungkon ni turpukta on, ya, 20 talenta sere dohot pamurpuri mansai godang dohot angka mata intan, ndang dung ro be pamurpuri na sai godang. Songon na lehon ni boru Seba i, Ratu Seba i tu Raja Salomo. Ate. Jadi, diboan do angka hau jati dohot mata intan, asa adong muse ngani baenonna patureturehon angka istana dohot bagas joro ni Debata. Luar biasa do i. Memang na tolap ni Ratu Seba do iboan, ndang. Hita pe memang molo manopot Tuhanta hita, asa tatanda ibana. Na tolapta do boanonta, unang taboan na so tolapta tong. Alai unang margabus hita laho mamboan, jujur ma. Jadi, i do las ni roha ni Jahowa, ate. Jadi, tabereng ma hapistaran ni Jahowa Debata tu hita. Lobi sian hapistaran ni Raja Salomo na ungkap tu Ratu Seba i hapistaran ni Jahowa tu hita. Nang pe godang dope angka teka-teki, godang dope angka na buni sian taringot tu Tuhanta i, na naeng sibotoonta. Alai ganup ari bagasan pardalanon ni ngolunta, di parungkilon ni ngolunta on, ba ingkon lam martamba-tamba ma antong parbinotoanta taringot tu Tuhanta i. Jala boi songon i molo jujur hita margaul dohot Tuhanta i marhite hatana dohot marhite tangiang dohot marhite angka pardonganonta, ringgas ni rohanta marpungu dohot angka donganta, ai masiajaran ma hita antong disi ate. Jadi sian i ma boi antusanta na saleleng on Tuhan. Songon Ratu Seba i na otik diboto taringot tu si Salomo dung pajumpang, gabe mansai godang diboto Ratu Seba taringot tu si Salomo i. Songon i ma hita antong. Dung pajumpang ahu Tuhan, na otik hian huboto taringot tu Ho, nunga mansai godang huboto nuaeng. Bohal ni ngolungku, laho pature ngolungku, pature rumah tanggangku, pature hajolmaon na humaliang ahu, dohot pature harajaonmu. Nunga mansai godang huboto. Dohononta ma, nung godang taboto taringot tu Jahowa Debatanta i, on do Tuhan na tarboan ahu, baen silas ni roham. Tadokkon ma songon i antong, dali aha ma alusna? Eh? Ba alusna antong ba martua ma angka sude keluarganta, kan i do. Martua ma antong keluarganta. Tarpasupasu ma keluarganta. Songon si Salomo na didok ni Ratu Seba i, martua ma angka parhaladoom, martua ma dohot angka naposom, angka na tongtong marhalado di adopanmu, pabegebege hapistaranmu, ninna. Marbeang hita pe molo pajumpang dohot Jahowa, rajanta i. Bah, martua do hita antong da. Ai ndang adong na so martua na pabegebege hapistaran ni Jahowa. Nga tangkas taboto, biar mida Jahowa do parmulaan ni hapistaran. Biar mida Jahowa do parmulaan ni angka hamoraon, hagabeon dohot hasangapon di portibi on. Hamuna na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta. Jala songon Raja Salomo na pinabangkit ni Jahowa, hita pe angka na mangkabiari Jahowa, naung mananda, lam mananda Jahowa di bagasan Jesus Kristus, Tondi Porbadia dohot hatana na badia i, buku na badia i, dipabangkit do hita gabe raja da. Ia tung pe so sada negara tarajai, alai tetap boak si rajanta. Saotik nga ngolunta, ngolu keluarganta, boi tarajai denggan di bagasan pasupasu na sian Tuhanta, kan i do, kan i do las ni roha. Pola tuntutonta ingkon mangarajai tano on tu sude portibi on rajanta dohot dia, alai hata ni Tuhanta ma mangarajai nasida sude. Ate, songon si Ratu Seba, dung mangkatai do si Salomo, itanda si Salomo, gabe hata ni Jahowa, holong ni roha na sian Jahowa, gabe angka parbinotoan sian Jahowa, ba na boi dapot ni Ratu Seba iboan tu hutana. Songon i ma hita tong. Asa boi marhite hita gabe saluran, gabe dalan ni hapistaran ni Jahowa sahat tu angka jolma na asing. Holong ni roha ni Jahowa mamereng hita di saluhutna, ate. Jala pahotonna do harejonta i. Angka pomparanta pe gabe angka pomparan na tarpasupasu ma nang tu joloan ni ari. Jala i do nang ulaonta tong. Jadi unang tanggung-tanggung panghobasionta, panandaonta tu Jahowa di saonari. Marlaba do hita laho mananda Tuhanta i mansai tangkas nang sinuaeng on dohot margaul dohot mardongan tu Ibana jala mamillit Ibana gabe Tuhanta. Ate. Dipasahat ratu Seba do silehonlehonna tu Salomo. Alai unggodang sian i do dilehon si Salomo muse ulakni i tu ratu Seba. Unggodang sian i. Bahkan didokkon disi, dilehon si Salomo hombar tu lomo ni roha ni ratu Seba i boanonna tu hutana. Marlas ni roha si Salomo laho mangalehon. Songon i do nang hita. Ate, molo godang talehon tu Jahowa, songon nidok ni dongan, na mandanggurhon tu dolok do molo mangalehon tu Jahowa. Tarlumobi songon mandanggurhon batu tu salju do sabotulna na adong di dolok-dolok. Molo mangalehon tu Jahowa, madabu salju i alai dipuduk ma angka, madabu batu i dipuduk ma angka salju i gabe marbalga, marbalga turun tu adopanta muse gani. Marbalga tong ate. Songon nidok ni halak Batak, ba nibuang, nibuang ganda do sasintongna. Molo tangkas panandaon niba dohot pangalehonon niba, panghobasion niba tu angka na ringkot di harajaon ni Tuhanta Jahowa Debata. I do tong. Ba olo do diholit, diholit magot tong. Siholit mangging do i inna kan. Sigotil monis do inna, ujungna do ndang holan gabe, ndang holan monisna be igotil. Dohot nama gontingna igotil, ujungna marlaklakan sude kan i do nuaeng. Alai anggo hita, tabereng ma. Adat Batakta do tabaen, tabereng ma adat Batakta i. I do umbahen na marsiadu Batak on, mangan ulaon, ulaonna balga ate. Tabaen ulaonta marpesta hita, misalna habis 10 juta, ro angka tamuenta, ala ni na masihaholongan hita, kan i do nuaeng, ditumpaki ulaonta i, 10 juta do kaluar tabaen, gabe 100 juta ro mulak, kan i do. Nah, i do tong da. Dia tu ngaung, so maradat da baen molo baen amplop kosong, kan i do. Biasana halak Batak molo marpesta, ingkon lobi do argana na niallang i sian na dikode, kan i do kan. Jadi molo boi ma na mangan dikode, nga butong ma 30.000, halak Batak mambaen tumpakna tu angka ulaon, saotikna kan 50.000, bahkan 100.000. I do tong. Jadi olo do dibuang, dibuang ganda, alai anggo so anggo holong ni roha tutu. Anggo so anggo holong, anggo so nihot ni holong ni roha do i, dia do ngingisngis. Ndang tung olo jolma manumpaki ulaon na so marholong ni roha. I do umbahen na sai dipupuk, diuganugani, dipatureture halak Batak adatna i, ai ompu raja i jolo inna. Martungkot siala gundi. Angka na uli na binahen ni angka ompunta na parjolo i, torus dipauliuli angka pomparanna na ro sian pudi. Kan i do nuaeng kan. Jadi ujungna martambatamba ma. Holan on antong tutu, ingkon kembangkononta ma panghobasionta i, ndang holan tu hita na mardalihan na tolu. Dohot do panarihonta tu angka na ringkot di tano on. Misalna songon dia angka ma tugas di gareja, tugas di sarikat. Tugas di sarikat do manarihon angka na pogos kan. Tugas ni huria do tong manarihon angka na pogos. I do umbahen na adong panti asuhan, panti jompo dohot na asing nai. Anggo so anggo ruas na marholong ni roha tu huria i, horas be ma ndang jadi ulaon i. Alai anggo so holong do roha ni huria i tu ruasna, dia olo huria i mangkaholongi. Ruasna i mangkaholongi huria i. Jadi ingkon na marsiloniloni do tong, na marsilehonan do i kan nuaeng. I do tong, jadi ai ngisngis do hubereng pandita na sai mamburai ruasna. Sai holan na mata hepeng, gabe so dapot hepeng. Alai anggo angka pandita manang pangula ni huria na mangalehon dirina manghobasi mantai denggan, terus terang ruas i marsilomba do mangalehon tu harajaon ni Tuhanta marhite panditana dohot marhite huria i kan, gabe marlompitlompit ma angka pasupasu di huria i. Gabe godang na lam porsea tu Tuhanta Jesus Kristus, songon si Ratu Seba dung mulak tu hutana tu Etiopia, tu tano Saba manang tu Eritrea nuaeng, ba porsea ma ibana tu Jahowa, dungkon ni i Jahowa nama i papujipuji ibana. Jala na taboto tangkas, nang harajaon ni Ratu Seba pe gabe mansai denggan do tu pudian ni ari, kan i do. Jadi Tuhanta ma na mamasumasu hita, tatambai ma panghobasionta di bagasan holong ni roha na sian Tuhanta i. Ingkon na masijalinan do i sude, jala masitungkoltungkolan ma hita, songon suhat di robean, masiaminaminan songon lampak ni gaol, asa boi denggan parbuenta. Ai anggo so masiaminaminan do lampak ni gaol i, dia tolap ma adong bua ni pisang i ate. Ndang adong i, torus ma. Anggo so masitungkoltungkolan do antong na suhat di robean i, angka buana pe i toru tano i ngaltipngaltip, ndang boi allangon. Molo marsuakan do angka bulungna. Molo marsuakan bulung ni angka suhat i, ndang tabo gadongna i nang nilompa. Jadi do umbahen na suhat i pe asa tabo buana, masitungkoltungkolan do alai. Songon i do hita na marhuria on tong, na marharajaon, na marraja tu Tuhanta. Hita diparsangapi raja kan. Jala masitungkoltungkolan hita, boti unang adong na masuak, unang adong suak haporseaonna, unang adong suak na badanna dohot dia na asing nai. Asa boi denggan parbue di hurianta i, daion ni hita dohot daion ni halak antong ate. Tuhanta ma mamasumasu hita, didongani ma hita, amen. Martangiang hita. Tuhan Jahowa Debata Amanami, mauliate ma Tuhan. Na diajari Ho hami asa ingkon lam masihaholongan, olo masitopotan, masilehonlehon sian holong ni roha, masitumpakan Tuhan di angka ulaon na tama i. Pos do rohanami, lam tu toguna do angka hadengganon di tongatonganami, halak Batak, masyarakat Indonesia, dohot di tongatonga ni huriami tarlumobi. Jala lam tolap Tuhan, nang marhite angka pambahenan ni huriami, gabe godang porsea jolma mangihuthon Ho, mangoloi Ho di angka huta nasida. Mauliate ma, disesai Ho do dosanami. Oloi ma tangiangnami jala pasingkop ma i di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen.